dulu ang nakakasirohan. Na di kasunton. Jadi meron kami siyan arisan muna julo-julo dos rohan. Jadi ipapumuhami yun ng nasa diay-danay. Dito ang isini kayo sa pakatata. Jadi sa itong gimaw, tugula at sumpusiran. Jadi para mamiba pa yun ang minikah keluarga baru. Semoga selalu berbahagia. Iyalah. Jadi akan mau endeta. Mau mere. Jadi amang nama lo nami. Aneng marlande din na halakon. Jadi asa baik kamu jolo. Gondang manang ete musik mau mere.